porcinet qui dort. Wesh, who is back. Wesh, who is back. Oh, le Au porcinet, 287 studio. le porcinet. Regardez ça, directeur artistique du 287. Après la Dance Floor Delights. By Abyss Night. Il se tape une petite queue et là il dort. Il n'en peut plus, ça l'a épuisé. Ça l'a épuisé de soulever son bras. Écoute.